Baiklah, pada kesempatan kali ini kita akan coba untuk ikat burung kecil. Mudah-mudahan pada sore ini kita dapat
dapat 3 poin. Ini kutilang sama kutilang apa ini, burung songon. Oh. 3 langsung kita rilis. Dan ini bagus songonnya nih, songon hijau mata merah. Yuk. Langsung kita rilis burungnya. Tuh 2 3.